Hola, coculunis. Mirad qué confianza tengo ya. Soy muy guapo, he crecido, me llamo Joao y no puedo ver la mano, pero como de la mano. Atentos. No veo nada. Qué chica, no tiene que venir a la escalera. ¿Eh? Hola, mamu. Come on, chupu. Yes, ¿visteis? ¿Qué me ha pasado?